Ҫак кӑткӑс лару-тӑрура хӳтӗлев хатӗрӗсемпе усӑ курмалла. Вируссенчен сыхланма маскӑсем ҫитменрен регионта вӗсене ҫӗлеме пуҫланӑ. Маларах кӗпе-йӗм ҫӗлекен предприятисем маскӑсем кӑлараҫҫӗ. Тӗп хулари ҫӗвӗ предприятийӗсенчен пӗри талӑкне 2000 яхӑн хатӗрлет. Коронавирус вӑхӑтӗнче хӳтӗленмелли чи кирлӗ япаласенчен пӗринпе хамӑр тӑрӑхра пурӑнакансене ҫеҫ мар, юнашар регионсенче тӗпленнисене те тивӗҫтерме вӑй-хал ҫитерет. Ку ӗҫре кашнин хӑйӗн тивӗҫӗ. Елена Сергеева закройщица пулас маскӑсене пусмаран касса кӑларать. Ҫакнашкал пӗр ҫыхӑран 100 маска тухать тет вӑл. Малалла вӗсене ҫӗвӗҫсене параҫҫӗ. Сехетне 60 маскӑран сахал мар хатӗрлеме вӑй ҫитереҫҫӗ вӗсем. Ну, эп хамӑн ӗҫе пурнӑҫлайрап тесе шутлап. 60 маска кӑларайрап эп ӑна. Пирӗн норма тума тӑрӑшас пать, пирӗн ахаль ларма вӑхӑт ҫук. Пӗр лишнее движение те тума юрамасть пирӗн, только ӗҫлес пать, унсӑрӑн норма пулмасть. Тӑрӑшмалла пирӗн. Ҫапла кунти ӗҫе конвейерпа танлаштарма пулать. Пӗрисем ҫӗлеҫҫӗ, теприсем резинкӑсем ҫирӗплетеҫҫӗ. Зинаида Соловьева вара кашни маскӑна уйрӑммӑн тӗрӗслет. Унта-кунта юлнӑ ҫипсене ҫийӗнчех касса илет. Чӑн малтанах кунта кӑларнӑ маскӑсемпе республикӑра пурӑнакансемпе Чӑваш Енри тӗрлӗ предприяти ӗҫченӗсене тивӗҫтереҫҫӗ. Унтан юнашар регионсене ярса параҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Наталья Мальчикова, Валерий Резюков.